Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arjupon-iktha. India President Droupadi Murmu arideng pen Sangpi Sabina Teronpi aphan National Handicraft Award 2023 to 24 anong-e kepajir. Matijong niphai sirkep arni New Delhi arongsopi Vigyan Bhawan Plenary Hall along kepadopon Handicraft Award Ceremony along Karbi Anglong pen Sangpi Sabina Teronpi aphan ta man kedo India President Droupadi Murmu arideng pen National Handicraft Award pi pajirponsi solangdo Karbi Anglong arat aphan nongme ekevanpi. Det angkangpi along pen ke-ongdung atum handicraft ahin pen rat aphan kangthurpon methang jutang jubat kepangcho along kacherapdun lapen sai amo keklem kachepedukpik abangphu abangphi atum aphan ingvaiponsi National Handicraft Award kipi kepajirponji aphan Matijong niphai sirkep arni New Delhi rongsopi Vigyan Bhawan Plenary Hall along award ceremony padoponlo. Laso along Karbi Anglong pen Sangpi Sabina Teronpi aphan handicraft ahin rat aphan kangthurpon lapen sai keklem kachepedukpik pu theklongsi National Handicraft Award 2023 to 24 anong-e India President Droupadi Murmu arideng pen pi pajirponlo. Kedamtang arni pen tame Sangpi Sabina Teronpi ahin pen Karbi Anglong arlo prekjam adim along handicraft asai mate ri asai ni ahin kangthurpon lapen Karbi pimar atum aphan ta textile asai kam pen varsai keme vanpipi lapen ongdung akirap pi pajirponbomlo. La-anchot kalisi Karbi apindeng sumpot tame detpi angkang lapen along kaprek adet along tame kapachethangpon asai keklem penang an thekponlo. Lahai keklem kedam kachepedukpik thekponlongsi non apor solangdo Karbi arat aphan tame National Award anong-e chepalongdun pen kemesen anong-e mate anongnam evanpilo. Nong-e kepajirpon ahut Minister of Textile Giriraj Singh, Minister of State for External Affairs and Textile Pavitra Margherita lapen penang an manpeng kedo atum chetongdun. Sangpi Sabina Teronpi kedamtang Matijong niphai isi pen niphai krepho an New Delhi rongsopi along kepadoponbom Master Creation Second 2025 Dilli Haat along detpi adang National Awardee atum aphan an kepha along tame paledunsi Karbi apindeng sumpot peklangdunsi kepachethang asai klemponlo. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Okdai che-ensi indefinite hunger strike kedengpon. Nijang Karbi Anglong arlo Phelangpi along Okdai che-ensi hunger strike kedengpon. Matijong achiklo niphai throk pen choche junjesi pini an niphli kechoklo. Seta thangnat Karbi Anglong Autonomous Council pen lamklar ave. Sonsi PGR VGR alongle tharli letik ke kachesong ingtonte pusi ningjepon. Pining pen ningkan hini kechokpo bangso PGR VGR alongle alam ke judun-elang. Seta Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen lamthe paklangpon, latum kachesong ke drama pusi social media along lamthe paklang thurong. Bangso kachesong ke drama kali, khei apharmansi chesongpon. Lasi Robindra Rongpi lapen Saising Rongpi ahin pen choningripon. Council kachari atum aphan nanglitum prapjin pen hunger strike kedengpon along dam pen lamthe abang chipisi keme. CEM Tuliram Ronghang nangli kaningjepon hunger strike kedengpon atum aphan drama pu kaningje ke chilapnon puloma. Lasi komane jongsi thilot ba okpran kaheno dokok pulote nanglisi adai che-en nangji pusi Saising Rongpi lapen Robindra Rongpi atum pen ningjepon. Drama komatlo keklem council along kacharibom kedo atum ma mate choche junje atum kachesong atumlo. Labangso ajoine rat ta arpu do. Lapen council kachari atumsi adai che-en nangji. Assam angkangpi angton pen eviction laphai seta Karbi Anglong mate Nijang Karbi Anglong District Kheroni, Chorali mate Phelangpi tovar krongphli along kachesong amo angden jurun-e. Athepi lake PGR VGR alongle apharman. Pini langdam nang Jilangso arong ason ke Karbi atumsi kedo seta eviction laplo. Police, Army, CRPF, APBN ajakong langle seta PGR VGR alongle ke elephant door mate ingnar kapangreng kapachopan adim pusi ningjepon. Kheroni pen Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. Laso eviction nangji pu alamthe abangke menang asong atum chesonglo. Jasemet abangke non ningkan isi ra beng soselo, laso alamthe puta chesong. Pen non kadokave isi kirip ason angdeng lasonsi dolo. Isi abangke dak CM atum ba council chari atum pulo eviction ke-un-e abangke mane ladak latum court damji. Lapen interim court order do amatsi non mat ke mane laso PGR VGR abangke eviction thekthereklo pu alam. Sitame neli thekdam long abangke la legal obstacle, legal akechak dai, kethe tan akechak dai neli dak thekdam longle. Athe lake council asor jongsi hadak affidavit kuri pen lapen challenge un laso jitu temporary latum pine kene order aphan ma stay order laso kelong abangke. Lake council asor challenge un ma meka pote dak ke arnisivet masi quash detji. Arnisivet masi lake reject detji. Seta council asor atum sincerely pen ladak latum claim ingtungte. Latum political will kave. Lasi pulo ke, when there is will, there is way. Jongsi ning anglo pute tovar ke dolo. Sitame latum mesen ukil aphan, mesen ukil, renowned ukil aphan. Lake le Supreme Court pen latum ukil van nai. Council along tangka do mati, fee do mati. Latum quash den noi. Athe nangli langdam ta he. Lasik lake Karbi Anglong. Karbi Anglong Autonomous Council Agriculture Department pen Buyer Seller Meet arani kapaman. Diphu Matijong niphai sirkep arni Arboretum cum Craft Center Diphu along sai katiki along kenam lapen kejor atum kachetong arani kapaman pon. Karbi Anglong Autonomous Council pen patirpisi arnisi apharman sai katiki pen kelong ason an kejor lapen kenam abangphu bangphi kachetong arani kepaman pon. Bangso ajaimek kedeng pon along jasemet akemang pon lake longri angkang along pen katiki ahormu kelong pen kejor kelang along ardi kipi ponji, sai katiki asai amo pen kelong pon ason kapachethangji lapen katiki arat kenam kejor atum angbong chingki chethan pen Karbi Anglong arlo kelong katiki ason an mesen ador kelong ponji aphansi bangso ajaimek deng ponlo pusi Mukul Bharati Nath DAO Hills pen pachini. Laso ajaimek along ke-ongdung sai katiki arat atum chetongdunsi katiki pen kelong athe sere thekumbong an kelan asai tame deng ponsi mesen pen jaimek pachun ponlo. Jaimek along aluhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi, Principal Secretary Karbi Anglong Mukul Kar Saikia, IAS, Director of Agriculture Khanapara Dr. P Yudev Pravin, IAS District Commissioner Karbi Anglong Nirola Phangchopi, ACS Secretary in charge Agriculture Karbi Anglong Dilip Terang, ACS lapen penang an kethe kiding atum chetongdun. News report, Karbi Anglong News Channel. আমাৰ buyer seller meet হৈছে। এইটো একচুৱেলি আমাৰ যিটো ginger festival আহি আছে আগন্তুক জানুৱাৰী মাহ মানে হৈ যাব আগন্তুক। গতিকে সেই জিঞ্জাৰ ফেষ্টিভেলৰ এটা পাৰ্ট হ'ল এইটো buyer seller meet. মানে বিশেষকে জিঞ্জাৰকে আমাৰ কেন্দ্ৰীভূত কৰি কামটো কৰা গৈছে। যদিও সেইটো কৰা গৈছে জিঞ্জাৰে মানে মেইন ক্ৰপ, কিন্তু তথাপি আমি টাৰ্মাৰিক, তাৰপিছত আকৌ পাইনএপল আৰু তেনেধৰণৰ আমাৰ যিখিনি মেইন ক্ৰপ, আমাৰ হৰ্টিকালচাৰ ক্ৰপ আছে, সেইখিনি আমাৰ যিহেতুকে আমাৰ ডিমাণ্ড আছে, এইটো বাহিৰত বহুত ডিমাণ্ড আছে গতিকে সেইখিনি বস্তু যদি আমি মানে চেল কৰিব পৰা যায়, buyer seller meet সেইকাৰণে কৰা গৈছে যে যাতে বায়াৰসকলে আহি বিভিন্ন দিশৰ পৰা আহি আমাৰ যিখিনি আমাৰ চেলাৰ আছে, মানে ফাৰ্মাৰ আছে, সেই ফাৰ্মাৰখিনিক মানে ভাল প্ৰাইচ এটা দি যাতে উপকৃত কৰিব পাৰে। সেইটো কাৰণে যিটো এতিয়া আমাৰ সাধাৰণতে ফাৰ্মাৰবিলাকে তেওঁলোকে নাজানেই দাম, আচল দামটো কি, গতিকে মাজত মিডিলমেন কেইবাটাও, কেইবাজনো মিডিলমেন সোমাই যায় মাজতে। গতিকে সেইকাৰণে সেই মিডিলমেনৰ পৰা যেনে তেনে ৰক্ষা পাবৰ কাৰণে এই buyer seller direct তাৰমানে এইটো কানেকশ্যন। গতিকে এইটো দ্বাৰা আমাৰ ফাৰ্মাৰখিনি ইকনমিকেলি বহুতখিনি বেনিফিটেড হ'ব। প্লাছ আমাৰ যিটো আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ যিটো প্ৰডাক্ট, কাৰ্বি আংলঙৰ প্ৰডাক্টৰ বাহিৰত বহুত ডিমাণ্ড আছে। কাৰ্বি আংলঙৰ প্ৰডাক্টবিলাকৰ কোৱালিটি বহুত ভাল, কাৰণ ইয়াৰ মাটিবিলাক সোণৰ নিচিনা মাটি। গতিকে ইয়াৰ যিটো খেতি, এই খেতিটো বাহিৰত বহুত মূল্য আছে। ইয়াৰ কোৱালিটি, ইয়াৰ যিটো চেণ্ট, চব ফালৰ পৰাই, বিশেষকৈ পাইনাপলৰ কথাকে কওক বা টাৰ্মেৰিকৰ কথাই কওক বা জিঞ্জাৰৰ কথাই কওক, ইয়াত কেইবাবিধো জিঞ্জাৰ হয় ইয়াতে, মানে কেইবাটাও ভেৰাইটি হয়। তাৰ ভিতৰত ইতিমধ্যে বায়াৰ আহিছে বহুত, যেনে RD বুলি এটা এগ্ৰ' আহিছে, তাৰপিছত আমাৰ টাটাও আহিছে, তাৰপিছত এনি ফাৰ্ম বুলি আহিছে, এনেকে কেইটামান গ্ৰুপ আহিছে। যদিও এইটো ইনিচিয়েল ষ্টেজ, প্ৰাথমিক ষ্টেজ, তথাপি এইটো ভৱিষ্যতে আমাৰ বহুত ডাঙৰ ৰূপ ল'ব আৰু ইয়াৰ দ্বাৰা আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ যিখিনি খেতিয়ক আছে, এই খেতিয়কখিনি বহুত ভাল ধৰণে লাভান্বিত হ'ব বুলি মই এইটো আশা কৰিছোঁ। ইয়াত খেতিয়কসকলৰ লগত কেনেকুৱা ধৰণৰ আলোচনা কৰে? খেতিয়কসকলৰ লগততো আমাৰ এনেই আগতেতো টাৰ্মছ আছেই, তেওঁলোকে farmers producer company বনাইছে, কোম্পানী আছে। ফাৰ্মাৰ্ছ প্ৰডিউচাৰ কোম্পানীবিলাকে ফাৰ্মাৰ্ছৰ লগত ডাইৰেক্টলি ৰিলেটেড, তেওঁলোকে ভাল এটা প্ৰাইচ দিয়ে ফাৰ্মাৰ প্ৰডিউচাৰ গ্ৰুপবিলাকেও যিবিলাক আছে। গতিকে তেওঁলোকো আহিছে, ফাৰ্মাৰ প্ৰডিউচাৰ কোম্পানীও আহিছে, আৰু আমাৰ general normal farmer যিবিলাক আছে, যিবিলাকে জিঞ্জাৰ খেতি ভালকে কৰে, বেছিকে কৰে, তেওঁলোকো আহিছে। গতিকে তেওঁলোকে আগতে কি হৈছিলে, মানে পানীৰ দৰত বিক্ৰী কৰিব লগা হৈছিলে, এতিয়াও কৰি আছে জেগাই জেগাই। কিন্তু কথা হ'ল যাতে তেওঁলোকে সেই পানীৰ দৰত যাতে বিক্ৰী কৰিব লগা নহয়, তাৰ কাৰণে এতিয়া আমাৰ বিশেষকে আমাৰ এগ্ৰিকালচাৰ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰা, আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ ফালৰ পৰা, গতিকে এইখিনি ভাল ইনিচিয়েটিভ লৈছে। এইটো ভৱিষ্যতে আমাৰ খেতিয়কৰ ভাগ্য উদয় হ'ব, মই সেইটো কামনা কৰিছোঁ, আশা কৰিছোঁ। গতিকে ইয়াৰ ফলাফলটো সুদূৰ প্ৰসাৰী হ'ব বুলি মই কামনা কৰিছোঁ। Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.